¿Qué tal, amigos? Les traemos este video. El cliente nos refiere que escucha un ruido al frenar, y entonces nos estamos viendo acá. Estamos dando cuenta que la balata ya está rozando metal con metal. Entonces, cuando escuchen este tipo de ruidos, como consejo, hay que ver los calipers, las balatas. Y si vemos rebaba, como en este caso, pues quiere decir que ya se fue la balata. Ahorita vamos a ver por qué lado es el dañado, si la parte de afuera o la parte de adentro. Estamos observando por un costado, pero vemos que no tiene mayor detalle. Se ve que por la parte de adentro ya se fue la balata. Entonces, normalmente este tipo de detalles suceden porque donde van los tornillos que sujetan el caliper no los engrasan, entonces no regresa la parte de adentro el pistón bien y se va amarrando hasta que lo desgasta, como ahorita. Ahorita vamos a desarmar para poder tomar la evidencia.